Altı yıldan berli Ukrainanı qorçaladı ve menligini iç bir vaqıt coymadı. Lıtsari zımovogo pohodu adına yigirmi sekizinci arbiy bölüginiñ askeri olğan Asan Seydametov aqqında hatırlaymız. O, Bahmut istiqametinde elâk oldı. Özü istihbaratçı edi ve şarqiy tarafta rus saldırısını tuta edi. 2018 senesi onen laf etme imkânımız olğan edi. Яркие моменты, когда выходишь на ротацию и всех пацанов видишь перед собой, живыми, здоровыми. Ну, это яркие моменты. Ну, есть ребята, да, у нас подразделение немало земляков. Все мы братья. Одно дело делаем. Те села. O vaqıtta Asan endi Donbasstaki bir çoq sıcaq noqtalarnı keçken edi. Herson vilâyetinde doğğanına baqmadan, er daim Qırımğa qaytmaq arzusınen yaşadı. Arbiy lağabı Tatar edi. Milliy taqiyeni kiyip, er daim özüniñ menligini hatırlay edi. Салам алейкум всем родным, близким, кто меня знает, братьям. Потому что из Крыма много ребят у нас. Ну что, добра, здоровья всем. Asan Seydametovnen Odessada sağlıqlaştılar. Qaramannıñ cenazesini milliy qırımtatar ve ukrain bayraqlarınen qapladılar. Onen sağlıqlaşmaq içün Ukrainanıñ çeşitli vilâyetlerinden dostları ve arqadaşları kelip çıqtı. Cebede Asan Seydametov rus dünyasınıñ tek ölüm ketirgenini körip, balalarnı bundan saqlamağa tırıştı. Asan Seydametovnıñ ömür arqadaşı, dört qızı ve bir torunı qaldı. Rus işğali sebebinden olar Herson vilâyetinden Odessağa köçmek mecburiyetinde qaldılar. Pervasız olmağan er kim qaramannıñ ailesine yardımcı ola bile. Ekranlarıñızda körgen Asannıñ ömür arqadaşınıñ kartına maliy destek yollay bilesiñiz.